mesuang cening kéto kéto. Nanti bisa nih. Kapan bisa di mesuang kéto? Mau ibu ci mesuang cang itu sih milu-milu dah dia. Ini keluarkan, eh. Ini keluarkan. Tunjukkan kok. Gelah kamu, eh. Sing sadar iki. Ngerti, Cang. Ayo, gini. Ini gendeng, ini gendeng, ini gelah gendeng itu. Pasti sih datang bulan, eh. Sensitif ya gini. Cang, kurang cang, men gitu ya. Inggih. Men. Ini kesalahannya apa? Lu kan sudah di pura. Men. Men kesalahan di pura. Sing ada, yang men ada cuma kau tuh ya. Ini, ini cuma aja. Tiga dong. Cuma aja, Bang. Men, men. Men wayan, men gitu. Ini keberangkat itu. Dia ngoyong lu. Dia ni bakso ni cincin. Eh, mau bangsat, Bu. Ngendot ci mara masih. Aku ci di ajang pura ci, né. Ci ngendot ci masih. Sing masalahnya ané ngelah itu teh nyén. Ci ngendot, eh. Kemudian uyutang ci. Sing masalah kita kemudian, kemudian benang ci, ci tidak bungut, cai. Yo, jangan takon. Iya. Ngudang senter ci, ci, jangan. Jangan tuh, sing nyender pas si mau kipang, benang gitu. Sing ngoyong malu ané ngentut nyén. Cai. Kok ci répot? Ci orang cang ningehang dan nyedot saja. Nikmatilah hidup itu dengan penuh dengan seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Yén to bahasa mau keluar dari Undang-Undang Dasar, bukan? Ambil, ambil. Bocin saja. Sing? Undang, aku yang sih. Sing aduh, sing aku entut, yo, lah, cang. Yo, yo, malu. Tadi ci jak duung rebut entut, cang. Biar kasih direbut, cang. Ini lagi, nah. Cang. Nah, nah, bang, bang, ya, bang. Tapi bang. Enggak, bensin, bensin. Dia mau. Eh, jadi kok ngerti, cang, ngomong? Cang, sing aduh, sing aduh. Cang, sing aduh, ngapain datang entut? Bungut, cang, benang, oh. Ini, yo, cang, ini, ya, lah, mau lah, nih. Gue yang jalan, nih. Wet, ini, yo. Pas yang noleh, mau. Entut itu menghempuskan dia. Tadi tawang itu. Ya kan, ya kan, embrut. Hah? Benar, sih. Benar, lo? Tepuk cinta, Bre. Sih. Tadi tawang sih benar. Di munyin, yo, eh. Tepuk cinta. Sing. Uling pidana dong, jangan ngepuk munyi, sing ngomong lu. Makanya, jangan salah, Ji. Lah. Yo. Eh, jadi. Nah, cang lah, jadi pang sing dadi lantang ulu itu, ninggalin sedot pengen lah. Pang sing itu kan bahas sih. Bindet, nak nyidang nih, Pok. Oke, to cara ci ngomong. Nah, mani cang teman kecil, yang ci minjak ke jalan ci ngelon depo ci dan cicing. Nya ci gedung. Sing. Oh, ya, Bang, ya. Biar ngapa? Aja kayak cicing kan ci demen. Belanja. Berarti jam lu. Saya ngomong mana nih, nih, dah, kan? Jadi kamu cakap ini, saya nak tahu ini. Hah? Pokoknya di pengkolan gua gajah tuh. Hah? Jalan-jalan kan ada kayu gedé. Nepuk ci sampi. Nepuk ci sampi. Main kan? Begitu sampi kan mau kau jadi. Hah? Nah, saya tahu jadi aja. Ih, dia nih, dia daun angin nih. Tadi deh. Di duri dia nih. Dia sampi daun, nah, dia daun angin, sepekat sampi. Oh, ci bermain logika nih. Nih, ayo. Kawan kasih dong. Nih, kan? Misalnya dulu kang si bule. Hah? Oh, tenang aja. Hah? Ikut aja. Ini pasti dari yo, Dori. Sengkit. Hijau. Murah ini, murah ini. Ah, ini, ini. Berarti tidak langsung logika, kan? Kepala di depan, di belakang. Ternyata ikut di dua piring. Sing dah, sing dah, sing dah. Orang yang mati, sing dah. Kenapa sih, Oh, nah, kamu bermain logika, lah, makanya celana cici pedang, nanti cici pedang, udah, mulai hilang ya nih. Maksudnya, apa, template menggantung? Jual. Iya. Mana kau? Buduh. Ini buduh. Boleh, boleh, template. Bermain logika. Siap apa, nas di batis, batis di batis, sampai di batis. Sing ada unduk ya. Yo. Eh, siapa bongnya? Nah, selin, kambing selin, batis selin. Bukan pegat siapa tuh? Ini siapa? Siapa jejak? Udah jejak. Puyuh di batis. Ini jangan kau ini. Iya, ada binatang ada madan lipan di semua apa ya? Kaki Seribu. Kaki Seribu, yang ada lipat belok ke kanan. Kuda kedisé? Seribu. Beli. Kuda? 999. Bisa. Bisa mau ngeriting. Belok nih kamu. Iya. Yang lipan kuda batisé? Di siu. Yang ada lipan liwat di kamar mandi pasti menuju kuda batisé? Siu. Sing. Dua kali. Sing. Dua kali. Sing. Berapa dah? 998. Mana dua aja? Anggon lekep cunguh. Bong tai jelek. Nah, jangan, jangan. Nah, kaki Seribu. Hah? Dia lipan liwat ke muka deh. Hah? Lupa anak lelong, udah ada semua. Siu. Sing. 999. Salah. 998. Salah. 900. Salah. Yo. 1001. Ada 1001. Ada sama. Nih, nih, nih. Ada batis. Lima dia. Aduh. Langsung ya, lipan, lipan ngomong, lipan. Iya, aduh. Iya. Kenapa? Ora lipan. Lipan. Lipan itu dua, salahnya li dan pan. Pan, li. Li. Di depan. Coba sih mikir. Depan. Mana di belakang lagi? Apa? Ye. Timen nih. Hah? Timen. Sedang terus-terus. Si sekan dong. Oke. Ini duduk ngomong gitu. Apa? Saya nak ngajak tokoh mau. Ih, ngajak tokoh? Tokoh spiritual. Lah. Tokoh spiritual. Nah, nah. Ini kenapa? Tokoh orang. Ada. Tokoh. Tokoh. Tokoh, sama gini. Tokoh pemuda, tokoh bangunan. Lah, tokoh, udah senang, Ki. Tokoh apa nih gini? Ada nih. Ada bias, ada tanah, tokoh-tokoh apa? Tokoh ada tokoh. Tokoh. Tokoh ada. Ini yang anu, Ki. Tokoh. Ini, tokoh spiritual. Sekarang mana? Ini, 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 ini. Lepas yang ketiga. Ah, boleh dia. Ada. Oke, doang. Sahur. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ini salah satu. Nah, dalam suasana, apa namanya? Ibadah. Ibadah puasa kan untuk duk. Duk, duk, dek, duk, dek, dek, duk, dek. Ini ngembung. Duk, dek. Apa gedé, Cik? Hei, ya kurang, ya kurang. Hei, ini bahas sih. Hah? Yo, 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 yo. Yo, malu, ini pergi sekarang pesu. Kan pesu apa sih? Bocornya. Dia sakit sirah. Enggak, enggak. Enggak, enggak, enggak. Enggak. Nek cek kita nyebutnya alit lain. Ternyata tokoh lain. Bu? Bu. Kali kita ngomong tokoh hijau. Boleh. Boleh cak kamu. Di sini, sini. Sini aku ngomong berapa? Nah, ada tokoh. Nah, saya. Enggak ada, ya. Saya nak nunggu. Boleh siap-siap. Ini ada cewek. Iya, iya. Ayo, sih. Saya nggak tahu Anda punya senap. Iya, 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 iya. Anda sini, Anda sini. Iya, iya. Nah, udah kecil, udah ada kecil. Iya, sing awang. Nah, iya, udah, aduh, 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 saja. Sini, udah, iya. Aduh. Aduh, jangan ada konten ya. Iya, Bang, ya. Nih, bener. Gitu loh. Ir. Cek apa kades? Satu rangkai sing anak-anak buka gelah cara jadi. Nih. Oh, mantri, mantri. Mantri, mantri. Mantri ternyata. Mantri ternyata. Pak Buyo kan seniman Bali yang lengkap lah. Duras Pak Buyo, Pak Buyo, Pak Buyo. Iya. luar, tembus di sini. Wah, ada rada banyak sekali. Oh, rada. Rada banyak sekali kena infus. Oh, ini infus. Ditutup mukanya. Wah, kerop itu, kerop. Apa kerop? Apa? Sapu tangan. Kerop itu. Ini kenapa ini rambutnya kayak mie ini? Ini aruan keri. Oh? Keriting. Ke sana itu, balikkan dirimu. Wah, koplar. Rambutmu sudah mulai langah. Kita terlalu lama jadi bondres. Kamu mempunyai dua bong. Apa dua bong? Satu bong dan satu bong lah. Ini, jangan kau bilang-bilang beta rambut bong lah. Ini rambut bahaya. Apa bahaya? Ilo, ilo. Ilo apa? Ilo, Mas. Ini apa, weh? Ini. Kamu coba balik hadap sana. Kayak Dora. Nih, aduh, nih. Ini. Bujang ini. Ih, ini, Pak, nih. Ini, ini. Ini mak kalau. Ini stres ini. Oh, ini mak bujang, ini mak bujang. Ini bujang itu. Ini jadinya. Kayaknya lagu agak stres ya. Sing ngerti ya? Hah? Yo, nyemak di belakang. Kok ade? Si. Nah, si, si. Ada. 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 Balik. Balik. Hah? Oh, yang duri. Nah, ini. Dia nanti jadi orang Eskimo. Jadi ci sing nawang, nah, buat di sana. Gumi, gumi. Kamu di hadiah. Musim udah jelas. Nunas yang jangan menyenter mata karena Anda bisa menghancurkan mata yang mahal ini. Jangan, belum. Jangan disenter matanya kemarin di Laser itu aja ini satu saling ya rago ke beli jangan. Ada dagang laser no, orang dagang ya. Mana ada yang kamu beli? Monggo. Jadi gini, oke. Irago gumi grupuk. Benyah gumi dini madan di Kediri aja. Apa tuh? Saya jangan nyoba ya. Tawang penyebab di gumi benyah. Oke. Karena sing tileh. Benyah itu mesti tileh bojog. Aduh, bojog. Bojog. Sana ada bojog. Iya. Di mungkin polis. Mungkin kata raya sama di kok pemilu. Itu. Ih, jangan, jangan sih nggak ngomong. Nah, ini ikut ngomong. Sing jangan. Bikin bojog ngomong kan. Ini kok. Eh, bojog, kayaknya ada tamu jadi. Liu kamu, liu. Ya, liu. Sing jangan bojog. Cicang nepuk masih malu. Ada bojog itu. Eh, bojog, pergi aja rame-rame. Bukan, Reno. Rumah sakit. Mungkin dong. Asma. Makanya jadi lan. Tangkil dari Gusti Patih, bangsa tinggal.